Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukru lillah ala jami'i ni'amillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fa salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad, sahibil mu'jizati wasyafa'ah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a rusydah min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'adah. Amma ba'da, samahatal ulama wa masyayikhinal a'izza, sadhâjâ para alim, para ulama, para kiyaè, langkong-langkong ajunan salèrana sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Mannan Fadali, minangka murabbi wa mudirul Ma'had Miftahul Qulub beserta keluarga besar pangasuh sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghi tor ana'dhimmaghi. Sareng sadhâjâ jajaran Dewan Guru, Dewan Asatid, utamanya segenap kepala-kepala institusi pendidikan yang berada di bawah naungan Yayasan Pondok Pesantren Miftahul Qulub, sè sadhâjâna sangat kami hormati dan kami ta'zimi. Adik-adik siswa dan siswi, santriwan yang sangat kami banggakan, mudah-mudahan tidak hanya menjadi kebanggaan dari orèng seppo duwâ'ân, tidak hanya menjadi kebanggaan dari guru-guruna, tetapi semua sè ngajhi, sè nyarè èlmo neng è tempat ka'dinto akan menjadi orang-orang yang menjadi kebanggaanna Baginda Rasul, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Aropa'aghi sèttong kahormatan, sèttong kanikmatan bân kajembhârân, anugerah yang tidak ternilai harganya. Ketika di pagi hari ini kita dikumpulkan oleh Allah di tempat ini dalam rangka idharul farah, maddhângaghi kabhunga'an atas kelahiranèpon sèttong sosok sè sangat luar biasa, yaitu Baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan acara ini senantiasa mendapatkan ridhonya, kita semua mendapatkan barokah dan manfaat. Amin, Allahumma. Walaupun tanpa kita sadari, kita telah keluar dari bulan Rabiul Awal. Sekarang kita sudah masuk di bulan Rabiul Tsani. Kalau boleh saya bilang, bulan Molod jilid kedua. Bulan Molod jilid kedua. Jadi, tidak ada kata terlambat è dâlem memperingati kelahiranna Kanjeng Nabi. Karena kita tahu bahwa Nabi kita itu adalah penyebab adanya kita. Dhâddhi, orèng nèka tidak akan pernah bisa ngarghâin Kanjeng Nabi mon ta' tao ka arghâna Kanjeng Nabi. Dan kaulâ sareng panjhennengngan ta' akan pernah bisa ngarghâin Kanjeng Nabi mon ta' tao ka arghâna Kanjeng Nabi. Dhâddhi, tidak ada masalah. Ma' polè bulan Rabiul Tsani, bulan sabâ la molod, ta' masalah. "Wa kulluhum min Rasulillahi multamisun, rasyfan minal bahri au gharfan minad diyami." Begitulah senandung yang diucapkan oleh Imam Busiri di dalam Qasidatul Burdahnya, bahwa kita semua nèka ngampong dâ' ka Kanjeng Nabi. Dan kaulâ sareng panjhennengngan panèka rajâ perrotangan ka Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Salon ta' odi' panèka. Cora' nyarèngan kalowar ka dâlem ta' patè kèdhi'. Dan kaulâ sowara la karè rè'-morè' panèka semua. Allahumma sholli ala Muhammad. Cokop. Alhamdulillah. Ollè membantu sakonè'. Kita bersama ka'dinto ngampong ka Kanjeng, sehingga semua yang ada di bumi ini nèka ngampong ka Kanjeng Nabi. Mèlana tidak ada kata terlambat untuk kita bergembira atas kelahiranna Kanjeng Nabi, ta' polana kodhu bulân Molod. Allahumma sholli ala Muhammad. Artinya, seandainya ada pengeluaran sertifikat atas nama kepemilikan bumi dan seisinya, ini yang berhak untuk ditulis di atas sertifikat itu adalah nama Baginda Rasul Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana firman Allah dalam sebuah hadits qudsi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak." Jhâ' sakèng bânnè kèng karna bâ'na Muhammad, bi' engko' ta' èkaghâbây langngè' bân bhumè bân saèssèna alam panèka. Dhâddhi, dhân kaulâ sareng panjhennengngan panèka la tot-patot kaangghuy anga-bhunga atas kalahiranna Kanjeng Nabi. Bâdâ kadhâng kalompo' apa ma' ghi' kodhu memperingati kalahiranna Kanjeng Nabi. Kita tahu, è bâktona Kanjeng Nabi lahir nèka, hanya ada dua yang tidak senang atas kalahiranna Kanjeng Nabi. Sèttong Iblis, nomer dua orèng Yahudi bân orèng Nasrani. Nèka ta' senneng atas kalahiranna Kanjeng Nabi. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ta' senneng anga-bhunga atas kalahiranna Kanjeng Nabi, èngghi la tong duwâ', so Iblis, so Yahudi, panèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, dengan harapan kita memperingati hari kelahirannya ini, tidak hanya kita memperingati hari kelahirannya, tetapi kita berusaha melahirkan kembali akhlak-akhlak Kanjeng Nabi di dalam kita berhidup, di dalam kita hidup di dunia ini. Ka'dinto tojjhuwân. Nomer sèttong kèng karna ngamri syafa'atta, nomer duwâ' kèng terro nèndhâ'â akhlakka Kanjeng, sopajâ dhân kaulâ sareng panjhennengngan ghu'-lagghu' èkapolonga bi' Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma amin, ya rabbal. Terro ta' terro apolonga sareng Kanjeng Nabi? Ibarat aghi dhân kaulâ sareng panjhennengngan panèka noro' rombongan. Noro' rombongan, dhân kaulâ sareng panjhennengngan panèka bi' Allah Ta'ala ètakdirraghi noro' rombongan sè sanget modhâ ongkossa. Sala modhâ ongkossa, kendaraanna palèng mapan bân palèng istimewa. Yang disupiri, sè dhâddhi sopirra adalah manusia yang paling istimewa. Bân ka sowarghâ dâpa' lu-ghâllu. Nèka mon noro' rombonganna Kanjeng Nabi. Mon noro' rombonganna Nabi Musa, kita lihat è dâlem sejarah Isra Mi'raj, mon noro' rombonganna Nabi Musa, nèka saratna majâr ongkos saarè samalem kodhu asolat 50 kalè. Larang ta' larang? Larang, èngghi napa èngghi? Mon noro' rombonganna Kanjeng Nabi cokop saarè samalem lèma, modhâ ta' modhâ? Èngghi kèng ghi' bânnya' sè èotang. Kadhâng la ta' majâr sakalè. Mon terro noro'a rombonganna Kanjeng Nabi kodhu majâr ongkossa, kodhu bâjâr ongkossa. Ma' polè noro' rombonganna Kanjeng Nabi, sampèyan noro' taksi dâri Pasar Keppo ka Mekkasân, mon ta' majâr èpatoronè terasa. Èngghi napa èngghi? Jangan sampai pernah meninggalkan salat. Kita tidak hanya bangga, kita tidak hanya bhunga atas kelahiranna Kanjeng Nabi, tetapi kita harus berusaha dâ' remma abâ' panèka sabisa'a mabhunga Kanjeng Nabi. Sala sèttongnga, jangan pernah meninggalkan salat. Diriwayatkan dari Sayyidina Abi Hurairah sareng Sayyidina Umar, è sèttong bâkto Sayyidina Umar ka'dinto toron dâri masjid palèng akhèr. Lastarè asolat sobbhu, Sayyidina Umar ta' dhuli toron. Palèng akhèr toron abhâreng Abi Hurairah. Laènan so santrè pondhuk. Mon santrè pondhuk kadhâng toron palèng akhèr dâri masjid kèng ngèddhâ nyandhâr ka pang-pang. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Bânnè ghun santrè pondhuk, ghulâ ya adâ'ân compo' bâdâ orèng kèya. Marè asolat sobbhu, biyasana adzikkèr, adu'a, pas toron, sampè' kol 9 ta' toron. Ètemmono ghu' Qur'an khoso', ta' nyangghu kèng khoso' maca Qur'an, sambi nangès ajir-ghâlijjir aèng matana. Tèngè congngo' ètemmo bâdâ fotona lakèna bâdâ è Malaysia 2 taon ta' molè. Dhâddhi sè nangès bânnè kèng hoso' maca Qur'an, kèng kerrong kala. Allahumma shalli ala Muhammad. Sayyidina Umar toron dari masjid paling akhir, ternyata mèreng Kanjeng Nabi nèka molar neng è dâlemma dengan sangat sedih Kanjeng Nabi molar. Sehingga Sayyidina Umar gregetan. Padâ nabi orèng na'-kana' car-pacaran, andi' pacar, pacaran nangès. Sapa sè manangès, bâ'? Mara kabâlâ petol ghâs cèthak ka bengko. Kan sapanèka. Lha, Sayyidina Umar, Sayyidina Umar nèka nangès. Kanjeng Nabi molar, Sayyidina Umar mèreng minder, Sayyidina Umar. Arapa Kanjeng Nabi ma' dâlâ molar, bâ'? Acabis ka dâlemma Kanjeng Nabi. Ngèrèng Kanjeng Nabi, "Apa-napa ajunan ma' molar sè ka'dinto? Dhâbuwâghi, pasèra sè nyebâbbhâghi ajunan molar?" Kanjeng Nabi adhâbu, "Enjâ' Umar, bânnè sapa sè manangès engko'. Ghi' bhuru marèn sobbhu bâdâ Malaèkat Jibril toron nyambi ayat, "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us salata wattaba'us syahawat, fasawfa yalqauna ghayya." Al-ayah, sadaqallahu maulanal azim. Wallahu a'lam bimuradi. Engko' sè nangès, engko' sè seddhi rè bânnè apa, Umar? Ghi' bhuru Malaèkat Jibril toron nyambi ayat akabhâr ka sèngko', jhâ' bahwa ghu'-lagghu' dhâri tang ommat rèya akan muncul sèttong generasi sè cè' ghâmpangnga adhingghâl solat, bân lebur alantor karebbhâ hawa, jârèya sè membuat engko' seddhi. Bayangkan, mon dhân kaulâ sareng panjhennengngan sampè' maseddhi Kanjeng Nabi, sampè' membuat Kanjeng Nabi seddhi. Pas Kanjeng Nabi molar, cokop sacapcap kaangghuy manyangsara orèng panèka dhâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Dhâddhi, mèlana santrè-santrè pondhuk nèka dididik ka'dinto sopajâ tidak meninggalkan sholat lima waktu. Panèka para rabu. Dus, Pak, saponapa abiddhâ asholat? Yang dengan harapan nanti setelah pulang dari pondok, na'-kana' santrè nèka menjadi teladan bagi keluarganya, bagi masyarakat sekitarnya, è dâlem dhâddhi orèng sè lebur ajhennengngaghi, patènggi'i èlmona, patènggi'i prestasina, tapè mon ta' asholat, ta' bhâkal dhâddhi orèng, kaulâ ghân hanya nitip nèka. Sholatta, sholatta jâgâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Sesuai dengan kata-kata santri itu, santri itu salikul ibadah, sinnah salikul ibadah. Orèng sè selalu fokus mateppa' ibadahna dâ' ka Ghustè Allah. Jadi apapun, sadhâjâ ètojjhuwaghi kaangghuy ibadah dâ' ka Ghustè Allah. Santri tidak harus jadi kiai. Santri tidak harus jadi kiai. Tidak harus jadi kiai, jadi apa saja. Jadi orèng tanè, ta' napa èyatorè kor dhâddhi orèng tanè sè bhâghus. Dhâddhi pedagang, èyatorè dhâddhi pedagang, kor pedagang sè bhâghus. Dhâddhi pengusaha, dhâddhi pejabat, sè penting bhâghus. Jadi apa saja, sè penting bhâghus. Bahkan dhâddhi malèng sakalè, èyatorè kor dhâddhi malèng sè bhâghus. Orèng nyaman dâ' remma. Malèng sè bhâghus dâ' remma, mon ngèco' amit ghâllu. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi, jangan sampai meninggalkan sholat. Mon terro noro'a rombonganna Kanjeng, mon terro èakowa ommaddhâ Kanjeng, karna tarikus shalah la syafa'ata lah. Orèng sè lebur adhingghâl sholat tidak akan pernah mendapatkan syafa'atta Kanjeng Nabi. Mandhâr salamet, dâ. Amin. Allahumma. Pernah orèng mon la ta' asholat nèka, alè'-alè' santrè, orèng mon ta' asholat, maka sadhâjâna èssèna alam nèka alaknat. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ta' asholat, ta' osa adu'aaghi jhubâ', ta' osa adu'aaghi jhubâ', karna èssèna alam panèka ampon adu'aaghi jhubâ' kabbhi. Sarongnga adu'aaghi jhubâ', kalambhina adu'aaghi jhubâ', koccana adu'aaghi jhubâ'. Mon mangkata alandhu', landhu'na adu'aaghi jhubâ'. Dâpa' ka talon, talonna adu'aaghi jhubâ'. Bahkan romana nèka adu'aaghi jhubâ'. Kèng karo ta' èkèdhing bi' ghulâ bi' sampèyan. Èngghi mon rèng wali onèng panèka ngèdhing. Ghulâ bi' sampèyan jhâ' rèng ghun wali morèd. Ta' ngèdhing. Mon bâdâ rèng ta' asolat, pas kalowar dâri romana, romana nèka ngoca', "Pok-kopok jârèya kalowar, dâr ta' abâliyâ polè kakè cong èko." Nèka ca'na romana. Jadi jangan pernah sampai meninggalkan, mon terro noro'a rombonganna Kanjeng Allahumma shalli ala Muhammad. Sala mon noro' rombonganna Kanjeng Nabi nèka, nèka ebbis sè palèng santa' èkatèmbhâng ebbis-ebbis sè laèn, èkatèmbhâng ebbis sè nabi-nabi sè laèn. Allah Ta'ala adhâbu è dhâlem sala sèttong hadits qudsi, "Inni harramtul jannata ala sa'iril umami min qabli an tadkhulaha anta wa ummatuka ya Muhammad." Bi' engko' èharamaghi sowarghâ rèya èpaso'è dâ' sakabbhiyânna ommat sabellunna bâ'na Muhammad bân ommatta bâ'na maso' kaadâ'. Santa' napa ta' santa'? Patas ta' ghi'? Patas, kita umat akhir zaman, tapi diberi kesempatan untuk masuk sowarghâ lu-ghâllu. Ombâr dhi-budhi dâpa' ka, èngghi napa èngghi? Mangkat dhi-budhi molè ka, padâna bi' santrè karo tènga Jum'at, mangkat dhi-budhi molè ka, karo umat Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi ka'dinto, mon terro noro'a rombonganna Kanjeng Nabi, jangan pernah meninggalkan sholat. Bâdâ dhâbu sè laèn, orèng nèka mon terro noro'a rombonganna Kanjeng Nabi. Dâ' remma, Kanjeng Nabi adhâbu, "Laisa minna man lam yarham shaghirana wa lam yuwaqqir kabirana." Ta' tamaso' tang golongan, dhâbuna Kanjeng Nabi, mon bâdâ orèng seppo ta' bellas ka na' poto, mon bâdâ ghuru ta' bellas ka santrè, mon bâdâ pamimpin ta' bellas ka ra'yatta, bân sabhâligghâ, mon bâdâ na' poto ta' ngormat ka bângaseppona, bâdâ santrè ta' ngormat ka ghuruna, bâdâ ra'yat ta' ngormat ka pamimpinna, "Laisa minna," dhâbuna Kanjeng Nabi. Ta' tamaso' tang rombongan orèng jârèya. Ngèlana lerres dhâbuna Pa' Kapala ghellâ', jaga akhlak. Ka'dinto adalah moral. Sebagaimana misi Rasulullah diutus ka alam dhunnya ka'dinto hanya dalam rangka kaangghuy nyampornaaghi akhlak. Orèng nèka mon akhlakka mapan para rabu, makè ta' patè alèm, makè ta' patè alèm, ta' patè ghântheng, ta' patè raddhin, kèng akhlakka mapan, bhâkal disegani bi' orèng laèn. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi santrè, jhâ' bong-sombong, jâgâ akhlak, jâgâ tata krama, terutama dâ' ka rèng seppo, terutama dâ' ka ghuru, terutama dâ' ka sè seppowan, jhâ' sampè' cangkolang. Mon terro ollèya èlmo sè nafè', manfaat, barokah, bân mon terro èakowa ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Èlmo panèka padâna bân aèng. Aèng panèka aghili kakennengngan sè lebbi mabâ. Dhâddhi orèng nèka mon terro èghili'na èlmo, èghili'na norra èlmo, èghili'na barokana èlmo, jhâ' ngatasan bi' sombherra. Ponapa sombherra èlmo? Al-Qur'an, Al-Hadis, Kanjeng Nabi, para ulama, para ghuru, panèka sombher-sombherra èlmo. Dhâddhi, mon sampèyan la ngatasan bi' sombherra, ta' kèra èghili'in. Mon ghun pènter bisa kor kenceng ajhâr. Mon ghun pènter bisa andi' pèssè mellè. Napa polè mangkèn ampon akses internet panèka ampon la tiada batas. Orèng kadhâng-kadhâng ajhâr ngajhi panèka kadhâng-kadhâng bâdhi nyarè ustad, aghuru ka Hadratus Syekh Kiai Muhammad Google. Èngghi napa èngghi? Mon parappa'na songkan Kiai Muhammad Google nyarè ustad Yahoo. Ghuru, orèng mangkèn nèka bedanya napa bi' orèng sè na-kona? Orèng kona nèka tingkat pendidikanna menengah ka bâbâ. Orèng mangkèn pendidikanna menengah ka atas. Tetapi kenapa ma' ghi' mapanan èlmona rèng lambâ' makè ta' patè tèngghi èlmona? Orèng lambâ' èlmona menengah ka bâbâ, tapè akhlakka orèng lambâ' menengah ka atas. Orèng mangkèn èlmona menengah ka atas, tapè akhlakka orèng samangkèn menengah ka bâbâ. Èngghi napa èngghi? Ini yang membedakan. Mèlana dengan momen peringatan Maulid ka'dinto, ngèrèng kita tingkatkan akhlak dan moralitas kita sebagai santri dâ' ka ghuru, jhâ' sampè' cangko', napa polè sampè' nyakè'èn. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng lambâ' nèka mon wasiat ka to-potona, "Cong, sènga', Cong, mon bâ'en odi', jhâ' sampè' nèndhâkan nyèyor. Bâ'en mon odi' nèndhâkan samangka." Onèng samangka, Dhi'? Samangka nèka wâ'-buwâ'ân sè bhungkana nè'-kènè'. Lèt-ngalèlèt neng è bhumè. Tapè buwâna nèka rajâ. Bân buwâna nèka èmoljâ'aghi. Coba sampèyan entar ka pertanian, orèng sè namen samangka, lèt-ngalèlèt è bâbâ, buwâna nèka rajâ. Bân buwâna mèrèng sakonè' èpateppa', rajâ sakonè' èlama'è. Moljâ ta' moljâ? Moljâ. Èmanja, buwâna samangka nèka èmanja. Ketika bâgiyânna molong lakè' binè', pan majâk, "Mayu, Bhing, mayu, Bhing, mayu, Bhing." Entar molong samangka, Bhing, dâpa' ka talon. "Laonan, Bhing, mon molong samangka, Bhing, jhâ' kor palè', Bhing. Palè' laonan, Bhing. Jhâ' tèngtèng, Bhing, emban, Bhing," èkowa. Dhâddhi samangka èpapolong padâ samangkana. Lembu' ta' lembu'? Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka mon santrè lakè', la ta' kasambu' sakalè. Dhing marè èemban, èpongghâ ka trek nèka èpongghâ laonan. Sabellunna èpongghâ trek èlama'è ghâllu dhâri dhârâmèyan. Èngghi napa èngghi? Ditata dengan rapi. Nèka samangka, mon èpatalon-talaghi. Dhârina moljâ samangka ètata laonan, mon ètalon-talaghi, teddhâs kabbhi. Dhing la possa' satrek èkèrèm ka pangècèr, dâpa' ka pangècèr èsadhiyâi mèja, èlama'è polè, ètata, èparapi. Ghi' korang tèngghi, nyarèyaghi talè, ètalè'è, èghântong è sabâ' tas-attas. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Wah, dâteng orèng amolodhâ, mellèya samangkana. Ghâbây napa amolodhâ? Kèng èyatorraghina ka kèyaè, kèng èkanjâ tadâ'. Ini conto nèka conto. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka samangka, moljâ ta' moljâ? Nèka simbolla orèng andi' akhlak, simbolla rèng tawadhu, simbolla rèng rendah hati. "Man tawadha'a lillahi rafa'ahullahu." Sapa orèng sè tawadhu karena Allah, maka dia akan diangkat derajatnya oleh Allah. Oh, ta' osa sok-sokan, tidak ada, ta' ada sè bisa èambuwâghi bi' dhân kaulâ sareng panjhennengngan panèka. Polana orèng nèka biyasana mon sè sombong, polana andi' kalebbiyan èkatèmbhâng orèng laèn, lebbi alèm, lebbi ghântheng, lebbi raddhin, pas moro arèmèyaghi ka sè bâ'-jhubâ', ka sè bhudhu. Ta' èngghi? Nèka biyasana orèng sombong nèka polana andi' kalebbiyan. Dhâddhi, polana pènter, jangan sampai merasa tinggi hati. Ilmu nèka asmana Allah yang dititipkan neng è manossa. Artèna, sèngang-kongang Allah Ta'ala nèka kongang sèttong bâkto, panèka mon la ècabut bi' Ghustè Allah, ècabut bi' Ghustè Allah. Dhu' remma bâdâ profesor, doktor, la pènter, alèm, tapè mon la kadhung ècabut bi' Ghustè Allah, maso' ka lem jeddhing, tapalèsèt labu, taghândhus cèthagghâ, ghâghâr otak, ètemmo stroke. Sè asalla pènter ngabbhiyâghi, ètanya'aghi tong tamba tong, awâ', wâ', wâ'. Bahkan kadhâng-kadhâng ngakan-ngakanna ta' tao, negghu' sèndhuk nèka ta' tao, mon la kadhung ècabut bi' Ghustè Allah. Jadi jangan pernah kita sombong dengan apapun yang kita miliki. Itu semua anugerah Allah. Polana ghântheng, jhâ' wat-maghâwât. Polana raddhin, jhâ' wat-maghâwât. Rèng ghântheng so rèng raddhin kala ka rèng bâ'-jhubâ'. Ini berdasarkan hasil survei. Orèng ghântheng 20 taon, èlang ghânthengnga. Orèng raddhin 20 taon, èlang raddhinna. Orèng jhubâ' 20 taon bânnè èlang, atamba. Jhubâ'ân. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Maka berbahagialah orang-orang yang berwajah jhubâ'. Sala mon rèng bâ'-jhubâ' nèka, Dhi', ta' patè ruwet rabâtna. Èngghi, wah, ta' patè ruwet. Oh, nè'-binè' sampèyan ghu' andi' bhâkal bâ'-jhubâ', ta' patè ruwet rabâtna. Ta' andi' beddhâ', teppong bulâssaghi. Mon sè raddhin beddhâ'ân eppon Sari Ayu Marta Tilaar. Pembersih, pelembab, pendempul, pelamir, kabbhi bâdâ. Jhâ' sa'-kasa', jhâ' sa'-kasa'. Bahkan mon rèng raddhin nèka sampè' Softex nèka mèlè. Mon ta' bersayap, ta' ngangghuyâ. Pola tomanyor nè' sampèyan, Kèyaè. Enten bânnè tomanyor nè', neng è TV bâdâ iklanna Softex bersayap. Ghulâ mèkkèr, Softex rè mon bâdâ lèmbângnga dâ' remma ta' iyâ. Pola dhing èangghuy pas tè'-kètè'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi tawadhu, tawadhu. Kita harus mempunyai akhlak yang baik. Jhâ' nèndhâ ka nyèyor. Jhâ' nèndhâ ka nyèyor dâ' remma. Ka nyèyor nèka bhungkana rajâ, buwâna rajâ. Tapè nasib panyèyor nèka sangat memprihatinkan. Dhu sampèyan pernah katella' bâdâ orèng molong nyèyor naè' ka nyèyor ajubâ'ân? Palèng ghuna salebârân nyegghu' cakong cè' rajâna. Iyâ, bâsaghi cè' tèngghina marè jân-ojân arè lècèn, iyâ endâ'na tèngghi ghâllu, iyâ arjuwâ dâri ghâlâ ta' bisa ètèngghi ghâllu. Carana tadâ' polè kalabân cara kodhu bhungkana kodhu lokaèn. Ghi' ta' mandhâ' remman bhungkana la èlokaèn ta' èlokaèn. Èghâbây panèngghâ'ân ka attas. Dhing dâpa' ka attas, orèng molong samangkè palè' laonan, mon molong nyèyor èkacar ta' èkacar. Mon molong samangka èemban, mon molong nyèyor ètampanè napa bhunten? Yâ enten pola sampèyan eppa'en lok-olokan dhing molèyan, "Cong, yâ, Cong, ko' molong nyèyor tampanè." Tampanè, nah. Ma' ta' ronto makè gherrem. Dhing dâpa' ka bâbâ, nyèyor nèka èemban napa ètèngtèng? Bânnè ghun ètèngtèng, èkobit pas ètèngtèng kopèngnga. Ghi napa ènggi? Sambi molè. Dâpa' ka romana iyâ col laonan napa iyâ onjhebbhâghi? Pelengngen ta' pelengngen? Ghi' ngoca' embu'en dâlem dâpor, "Tampong, Pa', èkaghâbâyâ kolek, èpabiyar ta' èpabiyar? Bella ta' bella? Ancor ta' ancor? Dhing la ancor, ècongkè' ta' ècongkè'?" Bânnè ghun ècongkè', èparot, peddhi ta' peddhi? Bânnè ghun èparot, èperres, èpakarè ampessa. Ghi napa ènggi? Nèka mon rèng sombong, papènterrèn, paghânthengngèn, paraddhinèn, kèng mon sombong orèngnga keccet. Ènggi napa ènggi? Ènggi, ta' patè alèm, ta' patè ghântheng, ta' patè raddhin, ta' patè soghi, kèng akhlakka mapan, orèng senneng kakap. Mudah-mudahan santrè ka'dinto andi' akhlak sè bhâghus. Amin, Allahumma. Mèlo katampessan akhlak ka Kanjeng. Karena dhân kaulâ yakin, orèng mon la bâdâ è pondhuk berarti dia berada di gudang warisanna Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Sebagaimana kita tahu bahwa Nabi ka'dinto tidak mewarisi harta dan benda. "Innamal anbiya lam yuwarritsu dinaran wala dirhaman, walakin warratsul ilma." Sasongghuna para nabi nèka tidak meninggalkan dinar dan dirham, tetapi para nabi ka'dinto meninggalkan warisan ilmu. "Faman akhadhahu faqad akhadha bihadzin wafir." Maka barang siapa mengambil bagian itu, mengambil warisan itu yang berupa ilmu, maka dialah orang-orang yang akan memperoleh bagian terbesar dari warisanna para. Alhamdulillah, dhân kaulâ sareng panjhennengngan bâdâ neng pondhuk pesantren, sementara orang-orang mangkèn menika kadhâng-kadhâng malu ketika andi' ana' bâdâ neng pondhuk pesantren. Kita harus bangga menjadi santrè, menjadi pemegang tongkat estafet nerrossaghi perjuanganna Kanjeng. Alhamdulillah. Nèka ghudhângnga warisanna Kanjeng Nabi. Sementara bhârâng nèka, Pak, arghâ ta' arghâna warisan nèka tergantung sè awarissaghi. Mon sè awarissaghi nèka orèng molja, maka warisanna bhâkal noro'. Èngghi napa èngghi? Coba lihat Kita bagaimana ketika ri'-bâri'ân bâdâ sèttong pemain sepak bola dunia ini toron ka Jakarta, amaèn sakejjhâ', ketika ampon lesso, kaossa possa' dâri pello pas èbukal. Èbukal, èberberraghi, èomommaghi sapa sè terro ngangghuyâ tang kaos rèya, wajib majâr 5 juta untuk satu kali foto. Nèka sè antri ra-kèra 1000 orèng, 90% mayoritas umat Islam. Bân pemain sepak bola nèka bânnè rèng Islam, rèng kafir. Nèka bânnè kaossa sè larang, bânnè kaossa. Karna sè ngangghuy panèka orèng sè èangghep molja. Orèng sè èangghep molja, sè belum tentu orèng panèka neng è ajunna Allah panèka orèng molja. Lho, mon warisanna Kanjeng Nabi, kadang-kadang kita tidak menghargai. Èngghi napa èngghi? Pondok pesantren, madrasah, panèka warisanna para nabi. Mon sè awarisaghi orèng molja, maka warisanna bhâkal noro'. Neng Amerika bâdâ lelang. Lelang pakèyanna artis legendaris taon 60-an. Sala sèttong bhârâng sè èlelang ternyata teppa' ka celana dalam, èlelang paju 5 miliar. Jhâ' kathok paju 5 miliar. Jhâ' mon dhin santrè sang-sangsangaghin ngèghâr paghâr. Nèka bânnè katho'an sè larang, nèka karna pernah èangghuy orèng sè èangghep molja. Bagaimana dengan warisanna Kanjeng Nabi? Lah, tergantung dhân kaulâ ajunan sadhâjâ sè ngarghâ'âna. Èngghi napa èngghi? Èngghi, kita harus bersyukur ghi' pas bi' Allah Ta'ala èdhâddhiyâghi orèng sè hidup di dalam gudang warisanna Kanjeng Nabi. Èngghi ka'dinto pondhuk pesan. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi ngèrèng, mon dhân kaulâ sareng panjhennengngan cinta ka Kanjeng Nabi, kodhu lebur dâ' ka dhâdhinggâlna Kanjeng Nabi. Para ulama, jangan sampai pernah meremehkan ulama. Napa polè ru-ghuru dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Ulama nèka ibarataghi kan Allah panèka sombher. Allah panèka sombher, ulama panèka sannyona. Allah panèka sombher, Kanjeng Nabi nèka sannyona. Paralonna adalah ulama. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon pas ta' lèbât ulama sampèyan ta' kamma'a. Kanjeng Nabi adhâbu, "Shallu kama ra'aitumuni ushalli." Asholat bâ'na akantha ollèna bâ'na ngatèla' dhing engko' asholat, dhâbuna Kanjeng Nabi. Dhu kaulâ bi' sampèyan jârèng ta' nyapo ka Kanjeng Nabi. È kamma sè toman ngatèla' Kanjeng Nabi asholat? Èngghi napa èngghi? Mon ta' kèng èparèngè onèng, èburuk sareng para ghuru, para ulama, dhân kaulâ sareng panjhennengngan ta' onèng carana asholat. Dhâddhi, mon bâdâ orèng arèmèyaghi ka ulama, panèka padâna bân orèng arèmèyaghi ka paralon. Lakar paralon nèka kadhâng-kadhâng èpalèbât budina dâpor. Tapè mon paralonna pegghâ', angar orèng sè è lem roma nèka sè terro ollèya aèng. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi santrè jangan sampè' cangkolang ka ghuruna, jhâ' sampè'. Ghun nètèp apa nèka? Mon ghun pènter panèka para rabu, mangkèn è war-lowar panèka bânnya' rèng pènter. Tetapi kapènterranna tidak mampu dimanfaatkan karena orèng panèka cangkolang ka ghuru. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ Selama panjhennengngan èparènta bi' ghuruna, jangan sampai pernah nolak. Jangan sampai pernah nolak. Kaulâ pidato mangkèn panèka mangkana acèr-kalacèr tor-mator panèka. Kaulâ nèka ta' kuliah. Kaulâ nèka ta' kuliah. Lambâ' marè lulus aliyah pondhuk, kaulâ amit ka ghuru. Abdhina terro nerrossaghina kuliah. Ta' èidinin. Èngghi la kodhu nang jhâ' la ta' èidinin akuliah. Sedangkan tan-tarètan kaulâ po-sapopo ampon mangkat kabbhi akuliah. Tapè alhamdulillah mangkèn barokana sam'an wa tha'atan ka ghuru. Dhân kaulâ sakonè'-sakonè' èlmo sè èkaandi' dhân kaulâ, dhân kaulâ mampu menyebarkan mènangka nerrossaghi parjuwanganna ghuru. Dhân kaulâ ta' kuliah, ta' kuliah dhân kaulâ. Ta' pernah merasakan bangku kuliah. Tapè serrèng dân kaulâ ngèssè'è mahasiswa panèka, dhu malemma dân kaulâ ngèssè'è neng SMKK, komunitas mahasiswa Astain panèka mabâdâ molotan. Kaulâ aghellâ', engko' rè ta' akuliyah, ma' pas aca'-aca'a sorèng akuliyah. Kaulâ nèka, kaulâ ngabâlâ, kaulâ nèka bahasa kaulâ ta' bânnè bahasa akademis, saporana ghi mon bahasa kaulâ nèka abâk mis-ngalèmis nyambung. Yâ, dâ' remma jhâreng la bâdâna sapanèka. Bâri' neng Yaman èttong, adâ' lapor-calapor, kaulâ pas soro aca bahasa Indonesia. Kaulâ ta' biyasa bahasa Indonesia. Biyasana faslun, dhinèng panèka pasal, sapanèka dân kaulâ. Kèng kaulâ terus belajar, berusaha kaangghuy, ponapa? Kita tidak pernah berhenti untuk terus belajar. Walaupun kita sudah keluar dari pondok, kewajiban untuk kita belajar itu bagus. Sambungaghi atè panèka terros ka ghuru. Insyaallah barokah ka'dinto tidak akan pernah surut. Amin, Allahumma amin, ya rabbal. Para rabu hadirin wal hadirat sè sami-sami molja, adik-adik siswa dan siswi yang kami banggakan, pasemma' ka ghuru. Panèka mènangka wasilah, wasithah panèka kaangghuy dâpa'an norra èlmo panèka lèbât ghuru. Mon orèng nèka la semma' bân bhârâng molja, maka bhâkal katampessan kamolja'anna. Amin, Allahumma amin, ya rabbal. Napa polè ka orèng-orèng soleh panèka, para ulama, lambâ' bâdâ sèttong ulama. Kaulâ acarèta. Bâdâ sala sèttong ulama nèka orèng soleh. Nèka asmana Bisyr Al-Khafi. Nèka ulama sè terkenal nyelenneh yang hidup di kota Baghdad. Ta' patè bâdâ dhâbuna, kèng nèka terkenal jhâ' bahwa nèka orèng sè semma' ka Ghustè Allah. È sèttong bâkto mèyos ka pasar. Dâpa' ka pasar, orèng sapasar nèka ghâridhu. "Dhu, mandhâr entara ka tang bârung, can rèng pasar, mandhâr entara ka bârung." Semuanya mengharap ènongguwin bi' Bisyr Al-Khafi. Polana Bisyr Al-Khafi nèka orèng soleh. Akhèrra lomampa, ta' adhâbu mon tadâ' manfaatta. Kè Bisyr nèka ta' adhâbu. Sesuai kalabân dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Mon orèng iman dâ' ka Ghustè Allah bân dina akhèr, orèng panèka ta' acaca mon ta' sè bhâghus. Mon ta' acaca sè bhâghus, lebbi baik nengen. Kaulâ bahkan ngèdhing kabhâr, Syaikhona Kholil Bhângkalan nèka èberri' pangkat sè tèngghi bi' Ghustè Allah, padâ sami ajâgâ kata-kata, ajâgâ dhâbu, ajâgâ lèsan. È sèttong bâkto pernah ghubârrâ dâri Mekkah nèka nelpon ghun tello keccap. Ponapa bhâsana Syaikhona Kholil panèka? Lil tojah. Onèng ma'nana panjhennengngan? Lil tojah. Kholil arè sèttong dâpa' ka Sorbhâjâ. Dârina irit. Dârina irit. Dhu, mon kaulâ bi' sampèyan kadhâng makè ta' parlo ngaceppes malolo. Èngghi napa èngghi? Bisyr Al-Khafi nèka alongghu ka pasar. Pas ambu neng è adâ'ân bârungnga orèng ajhuwâl jhâjhân. Orèng binè' lèbât satengnga seppo jhuwâl jhâjhân. La rèken ring-ghuring ghâllu. La jhuwâl ring-ghuring. Dhâddhi mondhut ring-ghuring sèttong. Bisyr Al-Khafi nèka mondhut ring-ghuring. "Bu, nèka sanapa, Bu, arghâna?" Encan sè Bisyr. "Bu, embu' nèka sè ajhuwâl bhunga. Bhunten, Kèyaè, manabi kasokan, ta' mabi ngobângè, gratis èatorraghina, Pak." Karena yakin jhâ' bahwa Bisyr Al-Khafi nèka orèng semma' ka Ghustè Allah. Gratis, gratis. Abâ' enjâ', Bu, engko' terro atanya arèya arghâna bârâmpa. Ajâwâb polè, "Bhunten, Kèyaè, manabi kasokan bânnè ghun sèttong, sodhâ bâddhâna èatorraghina kabbhi." Dârina yakin ka barokah. Pon. Pagghun Kè Bisyr nèka marèksa, "Abâ, Bu, engko' terro tao arèya arghâna bârâmpa." "Bhunten, Kèyaè, bânnè ghun dhâ-bâddhâna mon èkasokanè, soko-tokona èatorraghina kabbhi." Lah, keyakinan agama nèka kan malarat mangkèn. Santrè nèka mondhuk, sè target utama engko' kodhu alim. Bânnè barokah. Barokah hanya bisa diperoleh kalabân lèbât cara akhlak sè molja. Mon èlmo sampèyan bisa ngapallaghi, apal, pènter marè. Makè ta' mondhuk padâ. Mon ghun terro-terro pènter. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Pon. Minder pas aobâ salèrana Bisyr Al-Khafi nèka. Apa, Bu? Engko' ghun terro tao arghâna bârâmpa rèya. Pas ngètek. Èngghi, Kèyaè, èngghi. Èngghi, èngghi. Biyasana abdhina juwâl 500 rupiah, Kèyaè. Kèng bhunten mon ajunan kasokan pagghun èyatorraghina ta' mampi ngobângè nèko. Oh, iyâ la dina. Èsabâ' polè ring-ghuring nèka, pas mèyos ondur. Samponna mèyos Syekh Bisri Al-Khafi panèka. Èngghi ta' èpangghi jhâ' ka'emma, jhâ' rèng jhâ' sakèng bâdâna kan jhâ' rèken rèng hèlap panèka. Dhu ponapa? Orèng sapasar nèka entar kabbhi ka bârungnga orèng. Bârungnga embu' nèka èntarè bi' orèng sapasar nèka entar kabbhi ka bârungnga embu'. Lu, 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 lu. Anu apa ghellâ' Kè Bisri entar ka bârungnga bâ'na? Enjâ' ta' anu apa. Ghun atanya arghâna ring-ghuring. Bi' ko' nyangghu anu apa? Sampè' nyèddhing yâ ka ring-ghuringnga bâ'na. Iyâ, Tan. È dimma sè èseddhing? La ètemmo marè palaèn bi' embu' nèka sabâ' è bâbâ. Apa mon sè èseddhing Kè Bisri laèn ro arghâna? La, laèn nèka palaèn. Yâ enjâ' ra, mara dina bârâmpa biyasana bâ'na mon ajhuwâl 500, dina bi' ko' èongghâna èbelliyâ 1000, can-can sorè sèttong. Panyambit sèttongnga, mon bâ'na endâ' 1000, engko' 1500, èko. Mon bâ'na 1500, engko' 2000, engko' 3000, engko' 5000, terros panèka sampè' arghâna jutaan makè ghun ring-ghuring, gitu. Barokah. Nèka barokah. Barokah nèka ta' paddhâng, Mak. Ta' paddhâng. Kèng bisa menentukan ka bhârâng sè dhâng, Pak. Ibarataghi padâ bi' setrum barokah nèka. Padâna bi' setrum. Setrum nèka ta' paddhâng, tapè bisa nantowaghi ka sè dhâng, Pak. Bisa maghuli kipas, bisa matera' lampu, bisa mapanas setrikaan lagi. Bisa macellep AC, bisa macellep kulkas. Nèka setrum sè ta' barokah, sami padâ bân setrum. Dhâddhi mon èlmo la tadâ' setrum, tadâ' barokah, nèngghi la ta' bisa mandhâ' remman. Allahumma sholli ala Muhammad. Kan bâdâ kadhâng orèng, "Dhu, mon anu ro ghi' pondhuk, bu, iyâ kètabbhâ, pènter, alèm, tapè satèya ta' ètemmo dâ' remman awak." Ta' bisa aghuna'aghi èlmona. Èngghi padâ. Orèng nèka mon ta' ollè barokah, sapanèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Akhèrra ponapa? È pasar paroppa'an gridhu, rebbhu'ân ring-ghuring. Di saat yang sama, è lowarra pasar nèka bâdâ sèttong roma. Bâdâ sèttong roma, sè è lem roma nèka bâdâ orèng kapètto. Nèka teppa' ka rampok. Teppa' ka rampok. Rampok nèka ghi' bhuru dâteng arampok, ollèna bânnya', paroppa'an adu'uman ollèna rampokan. Iyâ, dhin bâ'en, Kè, dhin bâ'en, dhin bâ'en, dhin bâ'en. Marè du'um kabbhi, pas ètemmo bâdâ sessak panèka pèssè, nèka bi' katowana rampok ta' èdu'um. Pas ngoca', "Arèya mon sè sessak rèya, sè sakanthong rèya ta' ollè du'um. Arèya ghâbâyâ pesta dâggi' malem, mara sambi pèssè rèya bâdâ sè mangkat ka pasar nyarè binè'an, nyarè ènoman, dâggi' malem apesta." "Siap, Bos." Mangkat sèttong rampok nèka, nyambi pèssè sakanthong. Mangkat ka pasar. È pasar ternyata paroppa'an gridhu. Orèng paroppa'an nabâ ring-ghuring. 1 juta, 2 juta, 3 juta. Sè rampok ta' mengnga'. Bâdâ apa rè? Apa rè ma' 3 jutaan? Atanya ka orèng, "Napa nèka ma' dâlâ rebbu'-rebbu' ghânèka?" Ajâwâb sè ètanya'aghi, "Napa jhâ' ghun ring-ghuring?" "Innalillahi," ca'na. Sè rampok kasambu', "Enjâ' rapa masa' ring-ghuring ma' dâlâ arghâ jutaan, arè bânnè arghâna ring-ghuring la. Kennèngkakan, yâ apa ma' ta' èkennèngkakan ring-ghuring sè biyasa karowa, kan?" "Iyâ, enjâ' ra bânnè rè arghâna, pola kèng saloyan emmas." "Enten bânnè kèng saloyan emmas, ring-ghuring sè biyasa." Terros adâ' remma nèka ma' bâdâlâ orèng abu'-karebbu' dâ' nèka ma' dâlâ rebbhu'ân sè terro ngandi'â ring-ghuring nèka. Bâdâ carètana ghânèka. Adâ' remma carètana. Ghânèka ring-ghuring ghânèka marè èseddhing orèng soleh. Sè enjâ'ân sè ètanya'aghi, sèra orèng soleh nèka? Al-qaimu bi huquqillah wa bi huquqi ibadi. Orèng sè memenuhi hak-hakka Allah bân hak-hakka kabulâna Allah. Orèng sè andi' hubungan bhâghus ka Ghustè Allah bân dâ' kabulâna Allah. Terros adâ' remma mon èseddhing orèng soleh. Mon èseddhing orèng soleh panèka barokah. Sè enjâ'ân sè ètanya'aghi panèka, napa barokana ghi' enjâ'ân rampoka? Ya ziyadatul khair ba'dal khair. Wah. Atambâna kabhâghusân. Khairun ilahiyun la yaf'aluhu illallah, kabhâghusân sè bhângsa kapangèranan sè ta' bisa alako dâ' kabhâghusân ghellâ' kacuali Allah. Nèka barokah. Dhu ponapa sè rampok nèka kalabân hidayana Allah? Panèka pas juntrong terro ngaandi'â ka rèng-ghuring ka'rowa. La kaloppaè jhâ' abâ'na èsoro nyarè ènoman bân rèng binè'. Kaloppaè ampon. Engko' pokon kodhu andi' ka rèng-ghuring. Èbelli bi' engko'. La kaloppaè jhâ' abâ'na èsoro nyarè ènoman bân nè' binè'. Mangkat ka adâ' pas ngoca', "Bu, engko' ta' bâr-tabârna, Bu. Mon sè laèn rè bâdâ bitongnga, iyâ tang pèssè bitong dhibi' èkowa." Èpacareppat pèssèna sakantong, èjâb sè laèn ta' bângal nabâng. Akhèrra, sè embu' nèka mangkat dâri romana nyambi rèng-ghuring satalam, molè nyambi pèssè sakantong. Sè rampok mangkat dâri romana nyambi pèssè sakantong, molè nyambi rèng-ghuring sabâi. Èlang-tèlang ding la marè tarèma, tè kèna pèssè sakantong ollè sabâi. Pèssè sakantong ollè molè. Tapè engko' yakin arèya barokah. Barokah polana arèya marè èsedding orèng soleh, molè. Tapè ngeng-cengngengngen pagghun. Paè bâdâ è remma, engko' dhâggi' bi' tang ngancar engko'. Bi' tang ngebbos bâdâ è remma, tapè engko' yakin arèya pagghun nyambi kabhâghusân. Polana arèya barokah. Allahumma shalli ala Muhammad. Lèman. Lè iyâ embu' bi' ca'na. Iyâ, bâs. Ah, ma' ngèra-sèngèran, wa', kadhibi' dâteng. È dimma ro nè' binèna? È dimma ènomna, wa', ma' tadâ'? È dimma pèssèna ma' tadâ' kèya? Embu', embu', embu'. Sènga' la kennèng rampok rowa, wa'. Iyâ, embu' ongghu di luar. Bâh, ma' kadhibi', wa', nèko. Abântos ghâllu, Bos, ko' ghi' lesso ajhâlân, lesso dâri pasar, jhâ'-jhâ' ajhâlân, mara jhâ' ndher la mancella, iyâ. Engko' ghi' toju' ghâllu, engko' ghi' pelka', ghi' ngènoma. Alhamdulillah, bârâs pelka'. Sèra. Ma' la rampok kencang. Ama' cengngel santrè polaghân. Nèka èpatoju'. Mara, è dimma pèssèna jârèya? È dimma nè' binèna, è dimma ènomna? Pas ajâwâb sè ano, "Dâ' iyâ, Bos, carètana rè. Ghellâ' neng è pasar parappa'na ghâridhu." "Ghâridhu apa?" "È pasar orèng ebbhu'-rebbhu' mellèya rèng-ghuring." "Innalillah. Dhâddhi pèssè sè sakantong la èporop rèng-ghuring." Abântos ghâllu, Bos, jhâ' ndher wa' mancella. Arèya rèng-ghuring laèn rèya, Bos, èko. Rèng-ghuring sè biyasa rowa. "Iyâ, Bos, kèng laèn rèya. Ma' rentos ghâllu engko' ghi' acarèta. Arèya lanjhâng carètana èko." "Iyâ la, dâ' remma jârèya carètana?" "Ajârèya rèng-ghuring laèn, Bos." "Laèn adâ' remma?" "Ajârèya marè èsedding orèng soleh. Marè èsedding orèng soleh." Sapa orèng soleh rèya? "Al-qaimu bi huquqillah wa bi huquqi ibadih." Encan rampokka. Terros adâ' remma? "Iyâ barokah, Bos." "Apa barokah rèya?" "Khairun ilahiyun la yaf'aluhu illallah." Pas ngoca' kotan rampok, "Agghu, gara-gara rèng-ghuring bân la tao apidato." Barokah. Terros adâ' remma? "Iyâ barokah rèya, Bos, nyambi kabhâghusân, Bos." È dimma satèya rèng-ghuringnga? Sè asalla pegghel, pas burung ta' pegghel. Kalabân hidayana Allah, sè katowana rampok nèka ta' pegghel. È dimma satèya rèng-ghuringnga, can? Pas èpakalowar, "Iyâ, Bos, parcajâ ngoso' la, Bos." Èbâghi, èbâghi, narèma katowana rampok nèka ta' kellar. Ta' kellar. Negghu' nèka ta' kellar. Robbhuwâ rèmpek nèka kotholan to' othang. Pas asompa katowana rampok panèka ghân bâktona panèka, "Wallahi wan Nabi, engko' ghân satèya, engko' ambuwâ arampok, engko' atobhâdhâ nyarèya orèng sè nyeddhing rèng-ghuring rèya engko' aghuruwâ." Sè can katowana rampokka, "Bâ'en sè laèn apa can bâ'en?" Èyatorè narampok terrossaghi, kèng mon engko' ghân satèya ambuwâ. Ngoca' sè laèn, "Abbhu, arèya mon tadâ' katowana ta' bisa rè, Bos, yâ, Pak." Mon bâ'na ambu, ko' ambuwâ ghi. Sakapètton ambu kabbhi atobhât, ambu dhâddhi rampok, pas aghuru ka Bisyr Al-Khafi, panèka pas èterrangaghi dâlem sala sèttong kètab, sakapètton nèka dhâddhi walina Allah kabbhi. Gara-gara rèng-ghuring. Nèka orèng mon la kadhung semma' ka Ghustè Allah, ta' osa apidato. Ghân nyeddhing ring-ghuring sèttong la mampu ma' atobhât rampok kapètto. Kaulâ dâlâ ojhâng nèka molaè ghellâ' ngacapak sampèyan ghun nganga. Dhâddhi, jaga akhlak panjhennengngan bâdâ neng è warisanna, bânnè ghun warisanna para wali pondhuk pesantren nèka, warisanna para nabi. Mon orèng bâdâ è dâlemma, kor jâgâ akhlakka, bhâkal ngaollè barokah. Barokana, jhâ' sampè' cangkolang, jhâ' sampè' cangkolang. Panèka mènangka misina Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad jaga moral. Orèng mon la akhlakka bhâghus, insyaallah bhâkal dhâddhi orèng bhâkal mèlo katampessan èghili'in kamoljâ'ânna Kanjeng, amin, Allahumma amin, ya Rabbal. Mon terro ollèya barokah dâri Ghustè Allah, jhâ' sampè' cangkolang ka ghuruna, jhâ' sampè' cangkolang ka orèng seppo duwâ'na. Ka'dinto, jâgâ, jâgâ. Kaulâ nètèpa panèka dâ' ka lè'-alè' santrè, ta' langkong, jhâ' sampè' sopajâ ngaollè èlmo manfaat barokah. Mon ghun èlmo pènter panèka kor bisa ajhâr tao, tapè mon barokah ta' bisa èkaollè mon ta' lèbât jhâlân akhlak sè bhâghus. Kèrana saka'dinto sakadâr sè bisa èsampayaghi, nyo'on pangapora atas sadhâjâ kacangkolangan kakhilafan. Manabi bâdâ pamator dhân kaulâ sè lerres ka'dinto mènangka fadlèpon Allah, nyo'on sapora atas kata'asusunan è dâlem tor-mator. Akhiran, hadanallahu wa iyyakum ila thariqihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa 'azimi sultanik. Subhanallahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Allahumma sholli sholatan tunjina biha ya Allah minal ahwali wal afat. Wa taqdi lana biha ya Allah jami'al hajat. Wa tarfa'na biha ya Allah indaka a'la darajat. Wa tuballighuna biha ya Allah aqsal ghayat minal khairat fil hayat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa ziyadatan fil ilmi, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa najatan minan nar. Allahumma ij'alna wa auladina wa dzurriyyatina wa talamidina wa talamidatina wa walidina, abina, ummina, akhina, minal ulama'il amilin as-solihin al-muttaqin al-mustaqimin as-sabirin al-huffadh bi kitabikal aziz wa bi ulumis syar'iyyat az-zairina ila baitikal haram wa ila qabri. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an, la haula wa la. Allahumma yassir wa la tu'assir wa tammim lana bil khair. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina